Habis kalam arian pegah hati tadahsyah cun barun diwa Ibnu Abbad laju penikah dengan wakilah harap mulia. Putra di kebun cut rawan hati kelizam negeri akan judonya gesiangan kebe pegat khanduri pejam fakir adal kerija. Kisah kerja hanalun sebut habis tak lanjut panjang calitra lagi dalamnya hana mekesut kayem tak ebuan ubi yang kakak. Lun ucap syukur kepada Allah habaka sudah pasai kerja Sultan Bahrun neberi perintah hendak melangkah Usyam talara hingga mesapat dum ulai balang cukup bekalan belanja bungka Sultan Bahrun delima rawan di pojok lizam ngan kebun bunga. Parih Sultan pocun arian bayun budiman sajan serta rakan yang geba bandum wo sajan segala barang kalia sedia. Ibnu Abbad gure budiman wakingan bujang mentro panglima Bandung kahase hana lerintang tinggai di dalam dua tro raja. Sultan langkat ganto petimang serta sajan ngan raja langsa Ibnu Abbad gure Sultan neleng ngan tangan baca doa. Laki bak Tuhan beik selamat laut ngan darat bek neberi bahaya habis doa mesulin nubat tanda berangkat Sultan bungka. Sultan Bahrun elam kandran ili lerijang umyang kuala serta bandum ngan ule balang ge elam sampan laju lambetra baketi sembah ngan biat pangeran. Dolan Sultan dengan ahlinya baketi sanja dum ule balang lain ni baknya laptop si guna getar esa getet meriam kemang layaran rembangan paksa parene pelha bayan budiman niyu terbang Usyam talara niyu beri maklum ubak Sultan raja asahan gebedah bungka serta ahli dumsi kalian ngan ule balang sajan nageba. Jebeda bayan laju terbang hingga tru datang Usyam talara laju ji sujud ubak Sultan bayan budiman laju beri haba. Ampun tuanku doli janjongan Raja asahan sideh gebungka sajan parisi lizam arian ngan ule balang bandung petua putra serta delima rawan anak pisajan cut kebun bunga pocun parisi wahai janjongan kana balik nan ule syekhuna parih Sultan nama uruhan pocun arian mutamah nama arian zaki gebri lakab nan di pocun lizam bino pikana
putra ti kebun cut rawan hati. Anak bakduli cut bahrun diwa, gopnyan pisajan datang kemari, mangan netukri wahe mekuta. Neseut raja Sultan Sarah, putra Sabiah sajan serta ucap syukur puja Allah. Alhamdulillah baca doa. Yo masa bayun jikun habanyan, Musapa sinan gureban tiga, Ja'far bermaki muka masam, Nedengalizam judo nekana, Ngan anak gopnyan kahan legetem, Menan lam sihen jitengku Ja'far, Nyan ke karena muka ceken, Nengiang holain bak dengar haba, Tio murishin izin jilake, Jiri wang dileng kedai bak betra, Bayan terbang laju jika je, Sabiah reda terbiat ia mata. Sabab teringat kepocut lizam, Jita kasayang hati lam dada, Ngan sabab juduk nanggro asahan, Hanle neriwang usyam talara, Lagi pih anak raja asahan, Getan petimang bak bahrun diwa, Ke anak Ja'far bukan tan sayang, Putuh merepang cinta rahsia. Sultan Sarah nepegah rijang, Nekhen bak bujang yu meserantan, Yu le pangge dum ule balang, Pegan bantayan dimiang kuala, Jitren le bandum imum ngan rakyat, Jak pegat tempat peglengan kuta, Bagah le rijang bandum ka lengkap, Doli hadarat ili kuala. Segala yang nadung ule balang, Wakingan bujang mentro panglima, Dengan sipai bare sinapang, Lila meriam bandum kageba, Sultan Sarah duangan putra, Qadhi balhedra sajan serta, Tebaya umuda kebungong jaro, Adan lam nanggro kejamet tika, Segala jeneh dumpu kahase, Raja ilile yang kuala, Atruh yum arun raja piyuh le, Mesule bede di laut raya. Gamkum mesu meriam, Lemah le alam mirah warna, Laju dalam lo katruk le rejang, Bunyo meriam pihana reda, Sultan Sarah ne yu beribalah, Jilhiat le bagah meriam lila, Lain lam ribut jitat kemurah, Subhanallah bunyo mutaga. Kapai pi katro piyo dalam lo, Tiang mutajuk nadum bakala, Saupi gelhom bandum getumpuk, Gedayung sambok dimiang kuala, Rahimu salla masyurul ghalab, Sajan mesapat ngantengku Ja'far, Ge ukapai suruhan dolat, Nemengan alat tebea umuda.